Uy, dalawang puyo. Papapasa ako ng kapatid. Bakit lahi yung dalawang puyo? Dalawang puyo. Pero mababait naman. Hindi naman makukulit. Uy, dalawang puyo. Makukulit ba? Super. Ah, ito hindi eh. Babae ba yan? Lalaki. Babae. Si mama niya kasi ganyan mukha. Mama niya ganyan. Uy, kamag-anak mo. Hi, say hi, baby. Hi. Oh, give him flying kiss. Give him a kiss. Mwah. Nilapit mo. Dance na, dance. Oh, dance. dance. Dance daw, baby, Oo, dance. Oh, Oh, dance. dance. Sige, dance na. O, sayo na. Sige na, dance na. Oh, Dance. dance na. Oh, dance. Oh, dance na. Dance, baby. Oh, dance na siya. Oh. Tagtag ka ta. Naiiya siya. Dance na. Oh, nagdadance siya. Oh. Dance na. Oh, galing mag-dance. Galing niya mag-dance ah.